Wansekula omutima wagutentena. Wanchekecha chekecha. Go wansekula omutima wagutentena. Ah, wanchekecha. Oh mama wandebuza nti omutima wagufuntula. Wanchekecha chekecha. Olunaku olwaleero nsobola okuba nga nsinkana omusaadha eyegulira eriina erya Mavimbo. Mavimbo Mavimbo. Odi nga eriina lya Smart D lirija kubula. Mwana. Ate kati Busoga erijja kweta Mavimbo. Aye nga n'omusaadha wange ono Yeah. alina ekivulu kansooka nze kinonole alina ekivulu kyategeike Yeah. era nga abasoga mwena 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 tubasaba mukole ki muweeyo osasula omutwalo bakuleetera abembi kikumi wagema peeni wabalanga buli mwembi omubona enusu bibiri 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 aye nga buli mwembi so iwe omuwagizi w'eighanga omuntu akutegekera abembi nga ojababona bona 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 Yeah. sebe tomubonera nusu bitano Kitegeera. kati dewa omusaadha ono Seba Kampala idde bamuba nusu bitano. anti nekyo anti omuwagizi alowooza mbu alisasula omutwalo mbu abo- mbu asasule mungi ino Ku- aye nga ate woba nga ogemye peeni Watema, atema. watematema abembi bwobwe Nga totaireku na bidongo. nga totaireku na Ennaku ndongo dh'omwezi nga 16 omwezi ogw'eikumi n'omulala tuli kujja kuba Bugobi ku primary school we nasomera ku kyalo kyange kobanzala kobanzika kobakola ki okitegeera abawagizi baife bona bona tubakoola mwidde okwingira mutwalo Gwonka. ah, VIP mitwalo ebiri ah, silver table ya mitwalo 15 golden ya mitwalo 30 Asatu. aye mbasaba aga asatu mumugatuutuubya ino kijja kukola bulungi ng'otyeme ku golden what golden table Golden. ndikubakoba nti mperekeirwaku awekitiibwa Lord Fred Sebata omusaadha legend ate nga omusaadha owakabi ino aibise ni matendo yona yona eri kujja kuba ate matendo bandi mujidi bwesunamu tuli kujja kukuba live band Live band. lukoba ku luki Lukoba. ndabona smart dick nko nze ndi makeyekeye n'abandi nze okitegera ekintu ekyo Wali- Ah. waliwo nife Eh, oyo oyo Land Soldier ajja kutukuba. Ati Owa Land nife Soldier yena abatafumbira, aliyo. okitegeera. Tulijja kuba tujja kuba ni tujja kuba ni Land Soldier, tujja kuba ni Hoyo Mudongole, tujja kuba ni Yazo Tina Baby. otamena Kodemas. bembi otamena ino bembi bangi abembi wano walina balina enfiitina badda kutandika mu lwati yayogereku ife nga tabala bwire bwa vidiyo so abembi bona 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 mu Busoga balijja abaayo n'ekisinga Kalani Kim Power bamulinde ku ajja kubayo ku stage. Yes. Kasaba muna musaadha mubaino nga yambaire Timberland ajja kuba ni Ajja kuba ni Kalani. Kalani. So twagala ne Bugobi eda ku domezi nga 16 tujja kubawo kijja kuba kya tabu ino. Twagala neyo. Thank you. Amina. Dr. Usaini ndi musanufu wale kunkyazaaku n'omusaadha mulenzi Hamidu ndi musiimu ino era mukole nga mutiwe munchekinga ku kale mut- mutyame tuje Mutyame. Aha, bana ndowooza ni kwawo awo nze kantwala abasaadha bange nzira kindi ndowooza ni kwawo.